pagi me ilaw kami darak pusengan di nuawam Kadi kue ni nakai tawai nakai ngabung beras tau bum Odai wai nani nangai mamwan dio ngkau au perubung astai maraga au sapi ai radu ai timane nasi indi nasto au pe nang Nastamistinay arway lungay nastalagwa ulay ipiyam Este ay daw apirila sama kaday radwal kumiyay pagiyay nanang karare nuna kurwa nakakagye mapayam Apay ay gananawa upamananay nasasala apay gayam Kadi kuwini nakataway na puwaw tari ay bay ay lawan na Hindari di kilay aday namilumbaay kayam Ay kuwini nakai taway ginagawa ko anak kayabem Tay ay apay laubuan di ngaran na wabay kuro disagwan di ngana Ay stidi ay ni dawamay ay antapay kaymasayam Ay no api kedegang kai dapai tapi ay pupai ande apayam Kau na lagi dua berkuai ribuau na dia takam kinai wai ai stidi ai ni dau na long ai imbe ai kau na kule na rayawang tuwa kagia sukam Ay na para sa pumiyay gilay na kay dia pumiyay gilan dua pumiyay gilaw na perelas imam Ay na wamadiman satay giye na umako lamay Ay wati guni ay bay ay laway nadway kumi ay pagi inalanga malasa ginawa ko kakagi mapapaya gamin dari dekila de na gusto bela kota para ini pagayo niya nangani ang kotoro na de topa ilo utabisa awa kay giye mapayam Yaw tuwa tanday naw marinaw mam Esto au katanati ay guni ay bay naway nade ay nuwas
au na sa din sa makakustay ko buaw kalod sa iranon ay nawaw bay ay lawan nawaw wana payakun na pagdi matasay lalag na buwaw kaludas ngaon o ngay saginay nilay lakuaw na bay di pasta di say akala kuaw tapya kigi ay na oji ay kaya kaya tay gang kuwaw na di kuwaw kasuam ono auri ay nadakutan to pagat kami akyamal ay na dinay kalila wanastayan kaya kalilimod papakati tayan sang kaya api sebuok na dakwa upayatin lang na pirla sa makadayar na inukay aginam ay dar na yapi ay pikira kay na bural tapak ay ay leran waun tawon kayaran wong ko ay manas tay no adat to anay na uji ini ay natitiyay kapanakuan sa di may tapanggay ay ako umipeng ada pa kumangalali ano ay tawa pista payari ko sangkay dapaгаray katakuan ay nasay kape manadiyay kiray watay tumapi niyay dawana inaw na nuwaw roding na gusto kay istanien kapapain taguinay statiay kuruaw namuaw ngangana dato pay ilaw tabiyay stadi puti ay idiyay ibem ay onanay pandapatak ay nawaw na jelam no aura pa emiliay dirabatay nagiguaw apo awanan ayaw tuwa tanway na de ay tuwa wow mam rain ko aum sa dilay bilay bigway na de to sa abilay ay nangina na si Jailan waras tay nukagi wal midara ikan daw day maraya pangatanay pililar kanwa kumiyambung sayaray na wa inuwa abay ay ina nagiyamay tay day na napirilayas tay mam
alala na kuwaratay adiligwa inig marim ay agupini ay pagwaw maray agbialwa pagway gosa parin sista hayati agi na mga renang adato oji ay nani ay akaderate rai dia ya parin sayar mai nanay ni tirlas mam Nai nau pagari ko agina nastem Israira di kutan tuwiyay bulog kay rarano na korona matagi na kanogo na mamaguman sa pikiramu man sa karande man na yay itay ano bumam Nanay panepati yung ipanalamat ako na datarong bibaya ako ay nainuay na namayan Ngay de ay ami kahit kilala na diray tami ay duwe parisi ay sasay aliye pamilya Yay tay sa kami bos nakipamanig ngayon Paalipatin sinikasan Kain to aga kumiyakam bilay stagiyay na nilalako Inoba kuriye guna ka matagiyang kanong na mamaguman sa pikiramu masakaran day man Gakuwa katambangan na di budada yung sa dera kararano na korona Inawaw bayan sa inupay ako ay bunay apirla sa makaidara wow sa kaya jiyelani ay agiyagaw apuwanana tay masaya kiandi ay naaw nanorodinga gusto kayo sa nisiray na tamang ko ang kiyasali ay gakuay na imampaw adwa mawadas na imaw dayas kaya ako Idu Thank you for watching.